Pamiarsa, panyiuan krama saking tetiga désa adat, inggih punika Désa Adat Padang Luih Dalung, Désa Adat Kerobokan, tur Désa Adat Padang Sambian Denpasar, tanggal 16 Maret ngrauhin Pantai Petitenget, Désa Kerobokan, Kabupatén Badung. Tetiga désa adat inucap ngamargiang upacara pamelastian pinaka édan pangrauh Nyepi warsané mangkin. Anutin saking sasela tim Bali TV, umat Hindu mamargi sinambi mundut jempana sapralingga saking pura désa soang-soang nuju segara antuk kasuciang ring segarané. Ring pamargin nuju segara naenin kapanggih macet. Melasti pinaka upacara panyucian buana alit saha buana agung malarapan nunas tirta amerta ring segarané. Bendésa Désa Adat Kerobokan, Anak Agung Ngurah Putra Suryaningrat maosang, pamargin melasti ring Pantai Petitenget kamargiang kasarengin tetiga désa adat sané sampun nami dresta duké nguni. Ring pamarginnyané, Désa Adat Padang Luih Dalung mundut pat jempana, Désa Adat Kerobokan 163 jempana, miwah Désa Adat Padang Sambian 36 jempana. Pada saat melasti niki merupakan saat penyucian buana agung dan buana alit, di mana kita pun perlu menyucikan diri kita. Di mana pemelastian itu, saat penyucian itu mencari tempat-tempat berupa air seperti sungai, danau, ataupun laut. Nah, kebetulan kita niki ring Kerobokan, saat ini kita melasti seperti yang berjalan tahun dari dulu, ada sejarahnya tiga desa jadi satu di pura, apa namanya, di Pantai Petitenget ini melasti, Desa Padang Luih, Desa Kerobokan, dan Desa Pakraman Padang Sambian. Upacara melasti kapuput olih adiri sulinggih. Ring pamarginnyané, taler kapanggih umat sané ngura kawéntenan inucap taler ngedautin manah krama miwah wisatawan. Malarapan pamargin melasti inucap, kaaptiang sida manggih kahanan imbang tur kasucian majeng buana alit miwah buana agung saha kauripan umat Hinduné nyanggra pangrauh rahina suci Nyepi. Winata miwah Angkat, Bali TV.